Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, nkauj muam yawm yij, niam tais yawm txiv dab laug, txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yog Pov Xeem Lauj tshawb tau ib zaj keeb kwm qub qub ntev ntev los lawm yuav coj los tham rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, nkauj muam yawm yij, niam tais yawm txiv dab laug sawv daws mloog. Zaj keeb kwm ntawm no nws muaj lub npe hu tias Tub Qav Kaws no. Zaj keeb kwm no mas tsis yog muab koj zaj los yog kuv zaj coj los tham. Zaj keeb kwm no kuv tsuas tshawb coj los tham pub rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tau mloog laug lub caij lub nyoog ua kev lom zem xwb. Qhov twg zoo los peb ho khaws coj mus siv, qhov twg ho tsis zoo los muab tso pov tseg. Tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, nkauj muam yawm yij, niam tais yawm txiv dab laug sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab na. Ntuj thaum ub os, lub ntuj nyuam qhuav tsim lub teb nyuam qhuav raug lauj. Ces ntiaj teb no noob xyoob noob ntoo los tseem muaj tsawg, tsiaj txhu los muaj tsawg, tib neeg los tshwm sim ua neej noob neej rau lub ntiaj teb daim av luaj qua. Lub qab ntuj no los neeg tseem tsawg tsawg na, ces cov neeg txawj neeg ntse los yeej tseem tsawg. Ces muaj ib nkawm niam txiv txawm sib yuav los tau ib lub xyoos, ces txawm xeeb tau muaj ib tug me nyuam tub rau hauv plab. Xeeb tau cuaj lub hlis, ces khub niam txiv los yog khub txij nkawm ntawd yug tau tus me tub los, ces yog ib tug qav kaws xwb. Ces txawm zoo li ntawd los khub txij nkawm no, nws yog nws me tub me nyuam, yog nws roj nws ntshav, nws yeej hlub hlub tas zog na. Ces khub txij nkawm no nws kuj muab tus me nyuam no tu tu loj. Ces muaj li ntawm tsib rau xyoo ntawd lawm, ces txawj txawj mus kev khiav kev lam rau ub rau no lawm. Ces ob khub niam txiv no nws kuj hlub hlub thiab, tu tu tus me nyuam loj li no lawm los txawm tsis zoo ntsej zoo muag phem phem dab tuag los khub niam txiv no nws kuj yeej hlub hlub tus me nyuam, yeej muab tu tu loj li ntawd lawm. Ces ob niam txiv niaj hnub mus liaj mus teb, mus ua qoob ua loo ua noj ua haus xyuas tsiaj xyuas txhu. Ces ob niam txiv no yuav mus liaj mus teb hnub twg los yeej hais rau tus me tub hais tias, Me tub qav kaws, tshuav zaub tshuav mov tso rau pem txee no, ib chim koj tshaib plab no ces koj mam los nrwb koj noj koj pem no mog. No ces niam thiab txiv yeej hlub hlub ces zoo tus me nyuam tub ntawd zoo li tus me qav kaws xwb ces niam thiab txiv hlub hlub tas zog ces lub sij hawm ntawd mas peb cov niam cov txiv poj coj noj yawm coj ua, poj koob yawm txwv, txheej neeg ntawd mas lawv tsis tau ua txhab rau nplej los yog txhab rau pob kws li peb txheej tam sim no. Lawv tsuas fiab lub phawv xwb ces muaj nplej muaj pob kws los lawv yeej nchuav rau hauv phawv xwb no ces lawv ob niam txiv no txawm muab lub khaub phawv coj los khwb tus me nyuam niaj hnub tso rau ntawm qab cub xwb ces tus tub qav kaws no mas nws niaj hnub nyob ntawm qab cub, paug paj tshau taws nyob ntawm qab cub xwb ces, o, thaum nws hlob loj tiav nraug kiag lauj, nto kiag hlua nraug ces muaj ib hnub ces nws niam yuav mus taj laj ces los yog mus kav kiab kav khw ces nws txawm hais rau nws niam hais tias, Niam, hnub no koj yuav mus kav kiab kav khw no ces kuv sau ib daim ntawv rau es koj nqa mus coj mus qhaib txiv huab tais tus ntxhais rau kuv, tus ntxhais nkauj ntxawm rau kuv ua poj niam. Es koj mus kav kiab kav khw ces koj nqa kuv daim ntawv no mus rau txiv huab tais no ces Qav Kaws hais li ntawd ces Qav Kaws niam txawm tias, Me tub, koj niag phem dab tuag tag npaum li koj, koj tseem yuav sau daim ntawv ntawm koj mus rau txiv huab tais tus ntxhais phem phem dab tuag tsam yus niag phem phem dab tuag txaj muag pob me tub. Ces Qav Kaws teb Qav Kaws niam hais tias, Niam, hais dab tsi li koj na? Kuv kom nqa ces nqa xwb los txawm hais li koj no ces Qav Kaws niam kuj tias, Me tub, yog koj hais li los ua li, kuv mam li nqa mus rau txiv huab tais no ces Qav Kaws muab daim ntawv cev rau Qav Kaws niam ces Qav Kaws niam kuj nqa daim ntawv ntawd mus kav kiab kav khw kav laj, ces mus ncig txaus yuav khoom txaus lawm ces lub sij hawm thaum ntawd ces cov neeg pib los mus tsev zom zaws ces Qav Kaws niam mam li nqa daim ntawv mus rau txiv huab tais ces Qav Kaws niam thiaj hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, kuv tus me tub Qav Kaws nws sau tau daim ntawv no muab rau kuv nqa tuaj rau koj, tuaj qhaib koj tus ntxhais rau nws ua poj niam no. No ces txiv huab tais tias, Ua los. Ces txiv huab tais muab txais saib tag ces txiv huab tais muab txais tau ces txiv huab tais muab nthuav saib tag, muab nyeem nyeem tag ces txiv huab tais rov qab muab ntsaws rau hauv lub tsev hauv lub xoo ces txiv huab tais ncaws ncaws hau ces txiv huab tais nkag rau hauv tsev lawm ces txiv huab tais tias, Tus niam ntxawm, los tsev tso, los hauv tsev, los haus dej tso mam li mus. Ces Qav Kaws niam tias, Tau lawm txiv huab tais, kuv muaj hauj lwm thiab ces kuv yuav rov qab mus, kuv muaj lus tuaj ntsib koj li no xwb es kuv mus lawm. Ces txiv huab tais tias, Los los tsev tso mas, los tsev zaum haus dej ib pliag mam mus mas. Qav Kaws niam teb tias, Tau lawm, zoo siab lawm txiv huab tais, kuv tshuav hauj lwm thiab ces kuv tsis los, kuv mus lawm os. No ces txiv huab tais txawm tias, Tus niam ntxawm, yog koj tsis los tsev no ces mus koj ho tuaj na. No ces Qav Kaws niam teb tias, Aw, ua li os. No ces thaum Qav Kaws niam rov qab los txog tsev ces Qav Kaws thiaj nug tias, Niam, hnub no koj mus nqa kuv daim ntawv mus puas ntsib txiv huab tais thiab txiv huab tais hais li cas? No ces Qav Kaws niam thiaj tias, Ub, hnub no kuv nqa koj daim ntawv mus ces mus ncig ncig kiab ncig khw yuav yuav khoom txaus ces cov neeg los tsev zom zaws ces kuv mam li nqa daim ntawv mus cev rau txiv huab tais ces txiv huab tais muab txais tau ces txiv huab tais muab nthuav saib tag ces nyeem tag ces txiv huab tais rov qab muab tais ntsaws rau hauv lub tsev lub xoo lawm ces txiv huab tais ncaws ncaws hau txiv huab tais nkag rau hauv tsev lawm na. No ces Qav Kaws txawm teb Qav Kaws niam tias, Yog li ces nyaj txiv huab tais yuav kam lawm los, txiv huab tais yuav pom zoo raws li kuv tsab ntawv kuv sau rau txiv huab tais lawm. No ces Qav Kaws niam los txog tham tag li ntawd ces lawv nyob nyob tau ob peb hnub tom qab ces txiv huab tais ho sau tau ib daim ntawv tuaj teb rau Qav Kaws. Ces cov neeg zej zog txais tau ces cov neeg zej zog muab nqa tuaj rau Qav Kaws ces qav kaws muab nthuav saib tag ces muab nyeem tag ces txiv huab tais kuj sau tuaj teb raws li qav kaws tsab ntawv los yog cov lus qav kaws tau sau rau txiv huab tais. Txiv huab tais tias, Tau kawg, pom zoo ua li koj hais, ntshe tsis nyiam xwb. Yog nyiam ces tub ntxhais ces kuv pom yeem yog ib tug huab tais ces kuv tsuas yug rau cov sab nraud xwb, tsis yog tias yog yug coj los cia hauv vaj hauv tsev. Pom xeeb yug tau lawm ces yug rau sawv daws xwb, ntshe tsis nyiam xwb, yog nyiam lawm ces tau xwb no ces txiv huab tais sau tsab ntawv tuaj teb qav kaws li ntawd. Ces qav kaws muab nyeem tag ces qav kaws muab tais rov qab cia ntsaws rau hauv lub xyoo lub tsev. Ces qav kaws niam thiab qav kaws txiv nkawd los kuj rau siab ntso mus ua liaj ua teb xyuas tsiaj xyuas txhu ua qoob ua loo. Tau ib ntus tom qab ntawd ces ze yuav txog rau lub caij uas qav kaws tau sau daim ntawv mus teem tseg, mus qhaib nim no txiv huab tais tus ntxhais ces qav kaws thiaj li hais rau qav kaws niam thiab txiv tias, Ob, niam thiab txiv, no tsis muaj dab tsi tab sis xav tham rau neb ua niam ua txiv. Ze zuj zus lub sij hawm uas kuv tau sau daim kuv tsab ntawv mus teem tseg rau txiv huab tais qhaib txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm rau kuv ua poj niam lawm, es tham rau neb ua niam ua txiv paub es neb fab peem mus khawb qos los hau cawv, cub cawv, npaj dej npaj taws, npaj dej npaj cawv los yog npaj tsiaj npaj txhu npaj qaib npaj noog. Es txog nyuj hli 15 tom ntej no ces peb yuav mus hais txiv huab tais tus ntxhais rau kuv ua poj niam. Qav kaws hais no rau qav kaws niam thiab qav kaws txiv ces qav kaws niam thiab qav kaws txiv txawm mus khawb qos los hau cawv, npaj cub cawv, txiav dej txiav taws, npaj tsiaj npaj txhu, npaj qaib npaj noog npaj npua. Ces txog nyuj hli 15 ntawd ces, hnub 15 ntawd ces qav kaws niam thiab qav kaws txiv nkawd thiaj li mus hais kwv tij phooj ywg niam tais yawm txiv neej tsa dab laug sawv daws tuaj sib tham sib sab laj txog ntawm qav kaws lub rooj tshoob rooj kos. Ces mus thov tau ob tug tuam niam txiv, lwm niam txiv, ob tug tuam mej koob lwm mej koob los yog ob tug tuam phij laj lwm phij laj, tub tshaj phaj los yog tub faj seeb tub rau cawv los yog niam tais ntsuab, lawv thiaj li mus yuav npaj mus hais qav kaws poj niam rau qav kaws. Ces qav kaws niam thiab txiv mus hais cov niam txiv kwv tij phooj ywg tuaj ua ib pluag noj tiam cov uas mej zeeg los yog cov nim no niam txiv los yog ob tug mej koob, cov me tub phij laj, tub faj seeb, tub rau cawv, tub tshab phaj, niam tais ntsuab ua ib pluag rau lawv noj, kom pom qab cev ncauj cev lus rau ob tug niam txiv los yog ob tug mej koob, tub phij laj, niam tais ntsuab, tub faj seeb lawv mus chawj niam chawj txiv mus ntaiv hnub ntaiv hli. Ces thaum lawv muab ua pluas noj ntawd tag ces cov mej zeeg nyob li ob tug tuam niam txiv los yog ob tug tuam mej koob, lwm mej koob los yog tuam phij laj lwm phij laj, tub faj seeb, tub tshab phaj, tub rau cawv, niam tais ntsuab, lawv sawv kev yuav mus hais qav kaws poj niam ntawd ces qav kaws thiaj tau hais li no: Ob, hais no rau neb ob tug niam txiv los yog ob tug mej koob, ob tug tub phij laj, los yog tub faj seeb, tub rau cawv, tub tshab phaj, niam tais ntsuab, los yog mus ua luag nej mus ua ntej tso es kuv niag mus qeeb qeeb thiab Ces tsam nej laj laj tos kuv ces nej mus nej ua ntej tso, kuv mam maj mam lawv kuv qab tuaj. Ces cov nim no mej zeeg nyob li ob tug niam txiv, ob tug tuam mej koob lwm mej koob, tub Phij Laj, niam tais Ntsuab, tub Faj Seeb, tub Tshab Phaj, tub Rau Cawv, lawv txawm ua ntej lawm, ces qav kaws mam li maj mam lawv qab, dhia puj pauv quaj quj qam lawv qab ces thaum qav kaws mus txog no ces lawv twb tham lub rooj twb yuav tiav ces lawv sib tham txog ntawm txheej caw uas hu tub hu ntxhais los sib nug los yog tim ntsej tim muag, tim ncauj tim lus ntawd ces lawv thiaj li mam nug hais tias, Ua yog li tus vauv yog tus twg? no ces lawv thiaj tias, Tus vauv yog tus no, no ces tau qhia li ntawd rau nim no cov coj tshoob coj kos, coj tshoob tsaws kos, coj plaub tsaws ntug. Ces lawv thaum no ces txiv huab tais tus ntxhais ntxawm mam li pom uas qav kaws ces thaum no txiv huab tais tus ntxhais nti ntho tsis kam yuav qav kaws. Ho txiv huab tais los mam li pom qav kaws hais tias qav kaws yog tus neeg zoo li cas. Ces tsam no tus ntxhais nti ntho tsis kam yuav los txiv huab tais yog nom yog tswv, yog ib tug coj noj coj ua, twb tau lees lus cog lus rau qav kaws lawm. Ces txiv huab tais thiaj tau hais no rau txiv huab tais tus ntxhais ntxawm tias, Me ntxhais, ua siab mus yuav vauv mog. Ua li kuv hais, txiv neej swb dua lus, poj niam swb dua cev lawm. Kuv tau cog lus rau vauv lawm, ces koj ua siab mus yuav vauv nawb mog. Txawm vauv yog tus neeg phem phem nqaij phem tawv dab dab tuag los nyaj nws lub siab lub ntsws yuav zoo thiab, koj ua ib siab mus yuav vauv na. No ces niam thiab txiv, txiv huab tais hais li ntawd. Luag yog ib tug huab tais ces luag yeej hlub niam txiv laj mej pej xeem, huab hwm sawv daws. Txawm tus muaj tus pluag tus ruam tus ntse tus phem tus zoo los luag yeej yuav hlub. Lub siab loj npaum li no thiab lub siab dav npaum no luag thiaj tau ib tug nom tug tswv los yog tau ua ib tug huab tais kav lub teb lub chaw. Ces txiv huab tais noj niag qees kom txiv huab tais tus ntxhais cia li mus yuav qav kaws xwb ces nim no txiv huab tais tus ntxhais chim chim tas zog lauj ces ua tsis tau li cas, yus niam yus txiv tau lees lus rau luag thiab tau cog lus tseg lawm ces kawg yuav tau ua siab mus yuav qav kaws. Ces thaum lawv muab rooj tshoob rooj kos los yog rooj noj rooj haus ntawd noj tiav tag ces cov ob tug niam txiv mus coj tshoob tsaws kos los yog ob tug txiv tuam mej koob lwm mej koob los yog cov tub phij laj, niam tais ntsuab, tub faj seeb, tub rau cawv, tub tshab phaj, lawv rov qab los mus tsev tag ces tshuav qav kaws nrog. Nim no qav kaws niam tais thiab yawm txiv nyob thiab nrog qav kaws poj niam lawv nyob pab niam tais yawm txiv ua teb ua qav ua num ob peb hnub tso, qav kaws thiab qav kaws poj niam nkawd mam lawv qab no ces lawv los mus tag lawm ces hmo ntawd ces qav kaws poj niam chim chim tas zog na, ces qav kaws poj niam tsis xav los leg hmo leg tshais noj li, tsis xav los leg lub luag hauj lwm li, tsis xav hais ib lo lus li. Ces txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd thiaj ntxias zoo zoo dag rau huab tais tus ntxhais ntxawm tias, Me ntxhais, koj ua ib siab mus yuav vauv es txhob chim chim, kav tsij los ua hmo noj, es yog koj tsis nyiam vauv tsis xav yuav vauv no los koj niam wb mam li nrhiav txoj hau kev pab koj, es wb mam li ho riam ho tau ho txuas. Ib chim pw txog ib tag hmo ces wb mam li los muab vauv tua pov tseg kom koj txhob tau yuav vauv. Dag ntxias ntxias ntxhi ntxhi li ntawd rau huab tais tus ntxhais ntxawm ces huab tais tus ntxhais ntxawm thiaj li zoo siab mus kho los ua hmo rau lawv noj tag ces mus kho chaw tsuag tsuag pw. Ces qav kaws thiab ntxawm nkawd txawm mus pw ua ke. Ces tso nim no qav kaws tuaj rau tom rooj txag, nkauj ntxawm tuaj rau tim phab ntsa ces pw txog ib tag hmo ces huab tais thiab niam huab tais nkawd sawv los saib, ob, ua cas tsis yog tus qav kaws ntawd lawm, yog ib tug tub hluas zoo zoo nraug plaub muag mas tsaus nti ntsej muag xaus xis xwb, dawb dawb zoo zoo nraug ces, ob, luag yog ib tug neeg nom neeg tswv neeg muaj laj lim plab plaws tswv yim zoo tab sis luag lam lub ntuj daim av lam muab zwm los ua ib tug neeg phem dab tuag ntawd xwb, tab sis yeej yog ib tug neeg zoo muaj tsim txawj ntse. Ces txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd los saib saib, saib npaum cas los zoo nraug, saib npaum cas los ntxim hlub ces, ob, ua tsis tau li cas, xav tias muab tua pov tseg los ntshe lub teb lub chaw yuav hais yus tsis zoo. Ces saib saib txaus, ces qav kaws kuj yog ib tug neeg zoo nraug muaj tsim heev. Ces saib mus saib los, huab tais nkawd tus ntxhais twb tsis phim tub qav kaws lawm. Ces nkawd saib pom li ntawd nkawd ho tsis tsa tus ntxhais los saib thiab, ces tus ntxhais los kuj tsis pom qav kaws txoj kev zoo nraug thiab. Ces pw ib hmo ntawd tag kis sawv los, ua cas qav kaws tseem nyob qav kaws thiab. Ces nkauj ntxawm thiaj hais rau nkauj ntxawm niam thiab nkauj ntxawm txiv tias, niam thiab txiv, neb dag kuv xwb ua cas neb ua tsis tau li hais no. Ces txiv huab tais thiaj hais rau nkauj ntxawm tias, me ntxhais, kav tsij ua siab mus yuav vauv nawb mog. Vauv yog ib tug neeg muaj tsim, muaj laj lim plab plaws tswv yim zoo. Luag yog ib tug neeg zoo neeg muaj tsim. Yus twb tsis phim luag lawm, luag lam ua xwb. Luag yog ib tug neeg zoo, ua twj ywm ua siab mus yuav vauv nawb mog. No ces ob, qav kaws poj niam nkauj ntxawm chim chim tas zog lauj. Nkauj ntxawm tsis tau pom qav kaws txoj kev zoo nraug thiab tsis tau pom qav kaws qhov zoo ces nkauj ntxawm chim chim os, tsis xav hais lus li lauj, tsis xav leg pluas tshais pluas hmo, tsis xav leg lub luag hauj lwm li lauj, tsis xav hais ib lo lus rau leej twg li. Ces txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd thiaj ntxias ntxias rov qab dag dag rau nkauj ntxawm hais tias, me ntxhais, txhob chim chim, kav tsij los ua tshais noj, es yuav mus liaj mus teb mus hauj lwm. Yog koj tsis kam yuav vauv no los ib chim los pw tsaus ntuj ib chim ib tag hmo koj niam wb mam li sawv los xyuas vauv, mam li muab vauv tua pov tseg kom koj txhob tau yuav vauv, yog tias npaum li cas los koj yuav tsis kam yuav vauv na. No ces txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd dag li ntawd rau nkauj ntxawm, ntxhi ntxhi li ntawd rau nkauj ntxawm ces nkauj ntxawm thiaj li zoo siab los ua tshais noj. Ces mus ua tshais noj tsuag tsuag tag ces ntim su yuav mus liaj mus teb mus hauj lwm, mus ua liaj ua teb ua qoob ua loo. Ces ob, qav kaws thiab qav kaws poj niam nkawd nrog niam tais yawm txiv ua ua teb tau ob peb hnub li ntawd, los ua tau ob peb hmos li ntawd. Txog lub caij ib tag hmo ces yeej sawv los saib los xyuas thaum twg los tus vauv yeej yog tib tug zoo nraug ntxiag ho ntsej muag tsaus, plaub muag tsaus nti ntsej muag xaus xis xwb, tus me caj siab siab ho zoo zoo nraug muaj muaj tsim ho hnav ris tsho nom ris tsho tswv xwb na. Nyuag hnub qub nyuag daus mas tiv daj vog ntawm xub pwg thiab ntawm hauv siab xwb. Ces ob niam thiab txiv los saib saib txaus, ces rov mus pw, saib saib txaus rov mus pw. Ces dag dag li ntawd, dag hais tias txog lub caij nyoog ntawd mam li sawv los muab tua pov tseg no, tab sis luag yog ib tug huab tais, luag yeej siab zoo txaus, luag yeej tsis muaj lub siab yuav phem yuav tua neeg npog nroj ntsuab li ntawd, luag thiaj tau ua ib tug huab tais. Ces nyob tau ob peb hnub li ntawd, Qav Kaws thiab Qav Kaws poj niam nkawd nrog niam tais thiab yawm txiv ua teb tau ob peb hnub li ntawd ces Qav Kaws thiaj hais rau niam tais thiab yawm txiv hais tias, Ob niam thiab txiv, Ntxawm wb nyob tau ntev hnub lawm ces tej zaum tag kis wb yuav mus tsev no ces niam no txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd thiaj tias, Vauv, yog neb yuav mus tsev los ua li no mas, tag kis koj niam wb npaj ib qho su rau neb ua tshais noj tag, npaj ib qho su rau neb tso neb mam li mus mog. Ces pw hmo ntawd tag kis kaj ntug qaib qua laws xwb ces niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd tsa kiag nkauj ntxawm sawv los ua tshais. Ces niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd mus ntes qaib coj los tua lawv noj ua su rau vauv Qav Kaws thiab Ntxawm nkawd. Ces noj tshais tag ntim su rau nkawd, ces xa nkawd los txog dhau tom ntug zos. Ces niam tais thiab yawm txiv rov qab los tsev lawm. Txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd rov qab los tsev lawm, ces Qav Kaws thiab Nkauj Ntxawm nkawd mam los tsev. Ces Qav Kaws thiaj tau hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, kuv niag phem phem dab tuag, tsis zoo ntsej zoo muag, ces wb yuav mus ua ke los tsam koj yuav txaj muag, thiab ho mus ntsib koj tej phooj ywg, ntsib tej neeg nruab zej nruab zog los koj yuav thim txaj muag rau kuv. Ces koj mus maj mam mus ua ntej tso, kuv mam maj mam lawv qab, kuv los txog tav twg los tseev tav ntawd. Es koj ua ntej, thaum twg koj mus deb lawm kuv tsis tau los los koj ho nres tos kuv los wb mam ho mus dua no. Ces Qav Kaws hais no ces ob Nkauj Ntxawm los ua li hais yeej tsis tau pom Qav Kaws txoj kev zoo nraug ces Nkauj Ntxawm yeej chim chim lam los mus lawm xwb. Niam thiab txiv noj hnia qees ces ua tsis tau li cas lawm ces kawg yog tau ua li niam thiab txiv hais. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li tsis xav nrog Qav Kaws ua ke thiab ces Nkauj Ntxawm kuj los Nkauj Ntxawm ua ntej lawm ces Qav Kaws mam maj mam dhia pub pauv quaj qub qam lawv qab. Ces Nkauj Ntxawm mus mus ib chim ntev lawm tsis pom Qav Kaws los, Nkauj Ntxawm ho nres tos, zaum so tos Qav Kaws los txog mam rov qab mus dua. Ces ua li ntawd, ces Nkauj Ntxawm los mus txog chaw noj su, ces Nkauj Ntxawm nres tos Qav Kaws los txog. Nkauj Ntxawm thiab Qav Kaws nkawd noj su tag, Nkauj Ntxawm mam rov qab ua ntej los mus, Qav Kaws mam maj mam lawv qab. Ua ua li ntawd los los yuav txog tsev los txog tom ntug zos, ces Nkauj Ntxawm tsis paub Qav Kaws lawv lub tsev ces Nkauj Ntxawm thiaj los nyob tom ntug zos tos Qav Kaws los txog, Nkauj Ntxawm thiab Qav Kaws nkawd mam li los mus rau tim tsev. Ces Qav Kaws thiab Nkauj Ntxawm nkawd kuj los ua lub neej tau ib ntus, tab sis Qav Kaws tsis nthuav tawm Qav Kaws txoj kev zoo nraug ces Nkauj Ntxawm tsis pom Qav Kaws txoj kev zoo nraug ces Nkauj Ntxawm yeej chim chim tas zog na, yeej tsis xav ua tshais ua hmo, tsis xav leg pluas noj pluas haus, txhua lub luag hauj lwm yeej tsis xav mus leg. Ces muaj ib hnub Qav Kaws poj niam thiab Qav Kaws lawv mus liaj mus teb los mus ua liaj ua teb los txog, Ces Qav Kaws poj niam chim chim tas zog tsis xav hais lus li, tsis xav los leg pluas hmo noj li. Ces Qav Kaws niam thiaj tau hais rau Qav Kaws poj niam tias, Me nyab, txhob chim chim mog, kav tsij los leg hmo noj, yuav pw ntxov tag kis. Muaj ib lub txwm tuag nyob rau nraum lub zos sab nraud, es lawv kuj tuaj hu cov neeg ntawm peb zos no thiab. Npaj los ua hmo noj tsuag tsuag tag kis wb yuav mus txwm nrog lawv mus txwm tuag. No ces Qav Kaws poj niam hnov Qav Kaws niam hais li no ces Qav Kaws poj niam thiaj zoo siab hlo tias, Yog yuav tau mus txwm tuag ces yuav tau mus pom Hmoob. Ces Qav Kaws poj niam zoo siab hlo los ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho, ces mus kho txaj kho chaw rau Qav Kaws thiab Qav Kaws poj niam nkawd pw ib hmos. Tag kis qaib qua laws xwb ces Qav Kaws poj niam nkauj ntxawm ntawd sawv tsees los ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho. Ces noj tshais tag ces mus tshawb khaub ncaws Hmoob los hnav tsuag tsuag, muab sev los sia tsuag tsuag, muab hlab se los vam duav tsuag tsuag, ntoo kiag me phuam txoom suab kub phuam ntseg loos, rau kiag me khau luj, ces tib tug me plaub muag tsaus nti, ntsej muag xauv xis, tib tug me zoo zoo nkauj tas zog lawm. Ces Qav Kaws poj niam thiab Qav Kaws niam nkawd thiaj li nrog lawv mus txwm tuag lawm. Ces Qav Kaws thiaj li mam li sawv ntawm qab cub, taub hau paug paj tshau taws los mus da dej tsuag tsuag tag nrho, muab daim tawv Qav Kaws ntawd hle kiag tawm. Ces da dej tsuag tsuag tag nrho ces mam muab kiag ris tsho koos ples los yog ris tsho vev coj los hnav tsuag tsuag, coj kiag ka la vav, muab nab hoom los xij tsuag tsuag tej ris tsho tsw qab ntxiag, muab tshuaj zas plaub hau nyog ais lij coj los lij pleev tsuag tsuag plaub hau dub nciab, ntsis plaub hau npwm loo, rau kiag me khau kab pij nyuag dub ces Qav Kaws mam nkaus hlo Qav Kaws rab qeej tawm plaws ntawm qhov rooj tuaj mus ces Qav Kaws tshuab qeej xyab qeej liam tuaj mus lawm, rab qeej mas nrov nkoov zim tuaj lawm xwb. Ces thaum tuaj txog rau tom lub ploj ntees tuag tod los tsis muaj ib tug txiv qeej yuav paub tshuab qeej li. Ces Qav Kaws thiaj li xyab qeej liam tuaj mus tshuab qeej rau lub ntees tuag ntawd. Thaum Qav Kaws tshuab, Qav Kaws poj niam los yog cov qhua tuaj pom mob pom tuag rau lub ntees tuag ntawd Hmoob coob coob tas zog ces Qav Kaws poj niam mas xam Hmoob rau ub rau no xwb, tsis nco qab saib ua cas tos nco xwb Qav Kaws txawm siv tshuab tshuab qeej hauv lub ntees hauv lawm. Ces Qav Kaws poj niam thiaj los saib tseeb tseeb, ua cas tus Hmoob no yog nyob qhov twg tuaj ua cas yuav zoo nraug tag npaum no thiab yuav zoo muaj tsim tag npaum. Ces Qav Kaws poj niam saib tseeb tseeb, saib khav khav tsis ntsais muag li. Ces saib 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 ces Qav Kaws poj niam txawm ib nyuag tig mus xam cov neeg rau ob cag ob ncig seb puas muaj neeg tuaj coob los yog cov txwm tuag tuaj pom mob pom tuag, hauv qhua tuaj pom mob pom tuag ntawd puas tuaj coob li cas ntxiv. Ces thaum Qav Kaws poj niam tig rov qab mus saib li no lawm, ces Qav Kaws thiaj li tso plhuav qeej tseg ces Qav Kaws cia li dhia rov qab los mus tsev lawm. Ces Qav Kaws poj niam tig loo rov qab los ntsia ua cas txawm sis tsis pom Qav Kaws lawm. Ces Qav Kaws poj niam thiaj li loj npab ntsuas raws Qav Kaws qab, raws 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 Qav Kaws los yuav txog tim ntug zos, ces Qav Kaws dhia los ploj kiag rau tim ntug zos. lawm ces qav kaws poj niam caum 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 los txog tid los caum tsis tau qav kaws thiab. Ces qav kaws los muab daim tawv qav kaws ntawd hle, muab cov ris tsho koos ples los yog ris tsho vev ntawd hle tsuag tsuag ua ntias tseg ces qav kaws rov qab mus looj kiag daim tawv qav kaws rau lawm. Ces qav kaws poj niam los txog ces qav kaws poj niam hais tias, Koj txiv, hnub no koj nyob tsev es puas pom ib tug txiv neej loj loj siab siab zoo zoo nraug los dhau ntawm peb zos no es mus rau qhov twg lawm? No ces qav kaws hais tias, Kuv nyob tsev ib hnub no, zaum ntawm qab cub no taub hau paug paj tsau taws xwb, kuv tsis nco qab xam tsis nco qab saib tsis pom leej twg los dhau thiab. Qav kaws hais li no. Ces nyob nyob tau ib ntus tom qab ntawd ho muaj ib lub txwm ib tug txiv yawg Hmoob tuag rau ntawm lawv lub zos ntawd sab tod lawm. Ces qav kaws lawv mus ua liaj ua teb los los qav kaws poj niam chim chim ib tag zog ces tsis tau pom qav kaws txoj kev zoo ces qav kaws poj niam chim chim tsis xav nrog qav kaws ua neeg li, tsis xav hais ib lo lus li. Ces qav kaws niam thiaj hais tias, Me nyab, txhob chim chim mog, es kav tsij los npaj hmo noj, tag kis muaj ib lub ntees tuag rau puag tom lub zos sab tod, tag kis wb yuav mus txwv tuag, kav tsij los npaj hmo noj tsuag tsuag wb yuav mus, tag kis wb thiaj li npaj tau ntxov thiaj nrog lawv mus tau no ces qav kaws poj niam thiaj zoo siab hlo rov qab los ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho mus kho txaj kho chaw cheb txaj cheb chaw rau qav kaws thiab qav kaws poj niam nkawd pw. Ces qaib qua lawm xwb qav kaws poj niam sawv tsees rov qab los ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho, muab me ris tsho Hmoob coj los hnav tsuag tsuag sia kiag sev, muab hlab se los vas tsuag tsuag tag nrho, ntoo kiag phuam txoom suab kub phuam ntseg loo, me plaub muag tsaus nti, ntsej muag xaus xi zoo nkauj rhib npaum ib tug hluas nkauj, muab kiag me khau luj coj los rau. Ces qav kaws niam thiab qav kaws poj niam nkawd thiaj nrog cov neeg hauv lub zos, qav kaws lawv lub zos hauv rov qab mus pom tuag los yog mus txwv tuag dua. Ces thaum qav kaws poj niam thiab qav kaws niam nkawd nrog cov neeg mus dhau lawm, qav kaws mam li sawv ntawm qab cub rov qab los muab cev tawv qav kaws ntawd hle kiag pov ua ntia tseg. Ces qav kaws mam li rov qab mus da dej tsuag tsuag. Ces qav kaws mam li los hnav ris tsho tsuag tsuag tag nrho, muab kiag ris tsho koos ples coj los hnav tsuag tsuag, muab ka la vas coj los coj kiag, muab kiag nab hoom coj los tsuag tej ris tsho tsw qab ntxiag, muab kiag ais lij coj los pleev tsuag tsuag plaub hau, ntsis me plaub hau npws loo dub nciab ntxheev yees, rau kiag khau kab pij nyug ces qav kaws rov qab nkaus hlo qav kaws rab qeej tawm rooj plaws ces tshuab qeej nrov nkoov zim xyab qeej liam rov qab tuaj lawm, rov qab tuaj mus ua txiv qeej rau tom lub ntees tuag tom lub zos sab tod. Ces cov qhua tuaj pom mob pom tuag los yog cov nim no txwv tuag ntawd, txwv hauv qhua txwv mob txwv tuag ntawd, kev neej kev tsav sawv daws tuaj coob tas zog ces qav kaws poj niam zoo siab hlo tias zaum no yuav rov qab pom Hmoob dua. Ces qav kaws poj niam mas xam Hmoob rau ub rau no xwb, xam xam tsis nco qab saib ua cas tos nco qav kaws txawm sis tshuab tshuab qeej hauv lub ntees tuag hauv lawm thiab. Ces qav kaws poj niam haj yam saib khav haj yam saib tseeb lawm, haj yam tig los ntsia qav kaws khav thiab haj yam saib tseeb lawm haj yam saib zoo. Ces thaum qav kaws tshuab tshuab qeej ntawd poj niam haj yam txav los ze lawm thiab. Ces qav kaws tshuab tshuab qeej poj niam saib saib qav kaws tshuab qeej ces qav kaws poj niam txawm tig rov qab mus xam seb cov txwv tuaj pom mob pom tuag ntawd puas tuaj coob li cas ntxiv. Thaum qav kaws poj niam tig mus saib lawv li no lawm, Ces Qav Kawm thiaj li tso plhuav qeej tseg ces Qav Kawm thiaj li dhia rov qab los mus tsev lawm. Ces Qav Kawm poj niam tig rov qab los saib ua cas txawm sis tsis pom Qav Kawm lawm thiab. Ces Qav Kawm poj niam thiaj li fab taws ntsos rov qab caum Qav Kawm dua. Caum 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 los mus txog ntua ntawm lawv ntug zos. Ces Qav Kawm los ploj kiag rau ib lub tsev ntis ntawm Qav Kawm lawv lub ntawd lawm. Ces caum caum los txog ntawd ces ntis ntawd ploj lawm, caum tsis laib thiab. Ces Qav Kawm poj niam los txog tsev, Qav Kawm poj niam thiaj nug hais tias, Qav Kawm los txog ntua ces Qav Kawm los muab cev ris tsho ntawd hle tsuag tsuag pov kiag cia lawm. Tais kiag cia ces Qav Kawm rov qab looj kiag daim tawv Qav Kawm ntawd rau. Ces Qav Kawm rov qab los zaum tib pob puag paj tshau taws ntawm qab cub, ces Qav Kawm poj niam los txog, Qav Kawm poj niam rov qab nug hais tias, Koj txiv, hnub no koj nyob tsev koj puas pom ib tug Hmoob loj loj siab siab zoo zoo nraug los mus dhau ntawm peb tsev no yog, dhau ntawm peb zos no yog los mus rau qhov twg lawm? Qav Kawm hais tias, Kuv tsis paub na koj niam na, kuv nyob tsev ib hnub no kuv yeej tsis tawm rooj qhov twg, ces kuv yeej zaum ib hnub no ntawm qab cub no, taub hau paug paj tsau taws li no yeej tsis pom leej twg los dhau qhov twg. Ces tso tseg li ntawd tau ib ntus tom qab ntawd, ho muaj ib lub zos nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd sab tid, muaj ib tug nim no nyab ho tuag rau tid, lawv ib tug nyab tuag rau tim lub zos tid. Ces Qav Kawm poj niam thiab Qav Kawm lawv niaj hnub mus liaj mus teb los txog los, Qav Kawm yog ib tug neeg phem nqaij phem tawv dab dab tuag ua pob khaws nawj li ntawd ces Qav Kawm poj niam yeej tsis tuag siab nrog Qav Kawm ua neeg li. Ces Qav Kawm poj niam chim chim tas zog yeej tsis xav ua hauj lwm dab tsi, tsuas yog lam mus liaj mus teb, tsis pom qab yuav ua li cas lawm, tsuas yog lam mus liaj mus teb, khwv pluas noj pluas haus, cawm yus txoj sia kom txhob tuag xwb. Ces rov qab los txog vaj txog tsev los yeej tsis xav los leg hauj lwm leg hmo noj. Ces Qav Kawm poj niam chim chim ces Qav Kawm niam thiaj hais tias, Me nyab, txhob chim chim, tag kis muaj ib lub txwm tuag rau tim lub zos sab tid, lawv kuj tuaj hu cov neeg hauv peb zos no thiab. Tag kis wb yuav nrog lawv mus txwm tuag, kav tsij los npaj hmo noj tsuag pw ntxov, tag kis wb thiaj npaj tau nrog lawv mus. No ces Qav Kawm poj niam thiaj zoo siab hlo los npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho, ces thiaj mus kho chaw tsuag tsuag rau Qav Kawm thiab Qav Kawm poj niam nkawd pw. Tag kis qaib qua laws xwb, Qav Kawm poj niam thiaj sawv tsees rov qab los ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho, npaj hnav ris tsho, tshawb tsuag tsuag ris tsho Hmoob rov qab los hnav yuav npaj mus txwm tuag dua. Ces thaum lawv npaj tau, Qav Kawm poj niam thiab Qav Kawm niam lawv nrog cov neeg hauv zej hauv zos lawv mus dhau lawm tag, Qav Kawm mam li rov qab sawv ntawm qab cub los hle daim tawv Qav Kawm ntawd cia. Qav Kawm mam los da dej tsuag tsuag tag nrho, muab kiag ris tsho koom ples coj los hnav tsuag tsuag tag nrho, ris tsho xu vev coj los hnav tsuag tsuag tag nrho. Ces muab kiag ais lij los pleev tsuag tsuag plaub hau, ntsis me plaub hau npws loo, rau kiag khau kab pib nyug, coj kiag ka las vas nplaig aub ntawd. Ces Qav Kawm thiaj li nkaum hlo Qav Kawm rab qeej tawm plaws ntawm qhov rooj rov qab tshuab qeej nrov nkoov zim xyab qeej lias tuaj lawm. Ces thaum Qav Kawm mus txog rau tom lub ntees tuag tod, tim lub ntees tuag lub zos sab tid, ces Qav Kawm poj niam txawm rau siab ntso mus xam Hmoob rau ub rau no seb puas rov qab pom tus Hmoob zoo nraug ntawd lawm. Ces thaum Qav Kawm poj niam xam xam no, Qav Kawm poj niam tsis nco saib ua cas tos nco Qav Kawm twb rov qab mus tshuab qeej hauv lub ntees tuag hauv lawm thiab. Ces Qav Kawm poj niam thiaj li, zaum no Qav Kawm poj niam thiaj li haj yam saib tseeb thiab haj yam txav ze lawm. Ces Qav Kawm poj niam txav ze ze Qav Kawm tas zog lawm thiab saib zoo zoo tseeb tseeb lawm. Ces Qav Kaws poj niam yeej npaj rawv ib rab ncas rau ntawm nws lub duav siv, lub pob dua. Ces nws thiaj nkaus hlo rab ncas ntawd coj los tuav ntawm tes txav ze ze rau ntawm Qav Kaws saib Qav Kaws tshuab qeej. Ces thaum nws txav ze ze ces Qav Kaws tshuab qeej los mus, ces Qav Kaws tshuab tawg tshuab tawg los mus ces nws thiaj txav ze ze rau ntawm Qav Kaws. Ces nws thiaj muab rab ncas ntawd ntsaws kiag rau saum Qav Kaws lub kaus mom saum taub hau. Ces nim no Qav Kaws saib Qav Kaws poj niam saib tseeb dhau lawm. Ces Qav Kaws thiaj saib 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 tshuab tshuab qeej, Qav Kaws poj niam tseem tig mus xam cov neeg tuaj lub txwm tuag los yog cov qhua tuaj lub txwm tuag ntawd, kev neej kev tsav tuaj lub txwm tuag ntawd seb puas muaj neeg tuaj coob li cas ntxiv. Ces Qav Kaws poj niam txawm tig mus saib li ntawd lawm ces Qav Kaws thiaj li tso plhuav qeej tseg ces Qav Kaws dhia rov qab los tsev lawm. Ces Qav Kaws poj niam tig rov qab los xam ua cas txawm sim tsis pom Qav Kaws lawm thiab. Ces Qav Kaws poj niam thiaj li loj nphab ntsuas rov qab raws Qav Kaws dua. Raws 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 Qav Kaws los txog ntua ntawm Qav Kaws lawv qab tsib taug, ces yuav los txog ntawm Qav Kaws lawv tsev. Ces Qav Kaws ploj ntais ntawm qab tsib taug lawm, nti kiag lub tsev ntawd ces Qav Kaws ploj ntais ntawm qab tsib taug lawm. Ces raws tsis tau thiab Qav Kaws los muab cev tawv Qav Kaws ntawd ua ntia tseg ces Qav Kaws rov qab los muab cev ris tsho ntawd ua ntia tseg ces Qav Kaws rov qab looj kiag cev ris tsho Qav Kaws, muab daim tawv Qav Kaws ntawd hnav kiag ces Qav Kaws poj niam los txog, Qav Kaws poj niam hais tias, Koj txiv, hnub no koj nyob tsev puas pom leej twg los dhau ntawm no? Puas muaj ib tug Hmoob zoo nraug hnav cev ris tsho koom ples thiab ris tsho xuv vev ntawd, nqa ib rab qeej los dhau ntawm peb qhov rooj no? Ces Qav Kaws hais tias, Kuv tsis paub leej twg, hnub no kuv yeej nyob ib hnub hauv tsev no, zaum ib hnub ntawm qab cub no taub hau paug paj tsau taws no kuv yeej tsis paub leej twg tsis pom leej twg, xyov puas muaj neeg los dhau kuv tsis paub no ces tag li ntawd, nyob nyob tau ib ntus tom qab, ces Qav Kaws poj niam thiab Qav Kaws lawv niaj hnub mus ua liaj ua teb los, ces ua liaj ua teb tag sab sab lawv los so hauv tsev nyob hauv tsev ces Qav Kaws thiaj li hais rau Qav Kaws poj niam hais tias, Koj niam, hnub no nyob tsev lawm xwb tsis muaj dab tsi ua lawm, ua cas ib ntus no khaus kuv taub hau tag npaum no, koj sim saib kuv taub hau seb yog ua li cas tsam lawv muaj ntshauv, koj sim saib seb puas yog muaj ntshauv no ces Qav Kaws poj niam hais tias, Ab, niag taub hau do du li koj yuav muaj ntshauv qhov twg, pheej yuav kom saib na no ces Qav Kaws poj niam teb li ntawd. Ces Qav Kaws niag ua ua pob kawg nawj li ntawd ces Qav Kaws poj niam los yeej tsis xav txav ti tsis xav saib thiab, tab sis Qav Kaws hais tias, Koj niam, kav tsij saib mas, koj tsis saib tsam lam muaj ntshauv ne no ces Qav Kaws poj niam ua ua tsis tau tes Qav Kaws poj niam thiaj los saib. Ces Qav Kaws poj niam thiaj li muab lub kaus mom ntawd yaws hlo ua cas nim no fawb fawb ua cas lub kaus mom yaws hlo ntawd, ua cas Qav Kaws poj niam rab ncas ho rhais saum Qav Kaws lub kaus mom saum taub hau saud. Ces Qav Kaws poj niam thiaj tias, Niag ntsej muag xuab, ua cas koj yuav xuab luaj? No ces Qav Kaws tias, Xuab li cas, kuv twb tsis tau ua cas, cas koj cem tias kuv xuab no? No ces Qav Kaws poj niam thiaj tias, Es rab ncas no twb yog kuv rab ne, es koj twb yog ib tug neeg zoo es cas tsis ua zoo es ua niag xuab niag liam niag phem tag npaum. Yus twb yog ib tug neeg zoo ces nim no kav tsij ua kom zoo los me. Xav ua neeg zoo ces ua zoo me, cas yuav ua tug phem tug xuab tag npaum. No ces txij thaum ntawd los ces Qav Kaws thiaj li muab cev ris tsho Qav Kaws los yog daim tawv Qav Kaws ntawd hle tseg ces Qav Kaws thiaj los ua ib tug neeg zoo muaj tsim, paub kev cai Hmoob zaj tshoob txiv xaiv los yog kab mob kev tuag los Qas Kaws yeej paub tag nyuag ntaub ntawv kev cai nom tswv, kod mais los yog dab kas moos ntawd los Qas Kaws yeej yog ib tug neeg ntse, nruab qe nruab thiab laj lim plab plaws tswv yim yeej zoo. Nruab qe nruab thiab los nws yeej tsis tau yuav mus kawm qhov twg, tab sis vim lub ntuj daim av no nws yeej muab zwm Qas Kaws los yog yeej muab Qas Kaws zwm los ua ib tug neeg los qhia niam txiv pej xeem, laj mej pej xeem huab hwm peb tsoom Hmoob nyob rau lub qab ntuj no thiaj li paub txog tej xwm txheej, tej txiv xaiv los yog tej zaj tshoob los yog tej txiv qeej txiv nruas no, Qas Kaws thiaj li los ua tus qhia. Ces tej niam txiv laj mej pej xeem thiaj paub txog tam sim no ib txheej thiaj ua dhau ib txheej, ib tiam thiaj ua dhau ib tiam. Peb tsoom Hmoob nyob rau lub qab ntuj khwb no thiaj txawj qeej los yog txawj nim no zaj tshoob tsis txiv xaiv los yog thiaj txawj ntaub txawj ntawv. Ces tej no yog Qas Kaws mus yog Qas Kaws ua tus tsim los. Ces zaj dab neeg no Qas Kaws, thaum Qas Kaws xeev xwm los ua ib tug neeg zoo no Qas Kaws kuj yog ib tug neeg muaj koob muaj npe los coj niam txiv laj mej pej xeem los yog los qhia tej tub tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv thiab los kawm tej kev cai Hmoob zaj tshoob txiv xaiv txiv qeej no. Ces tam sim no peb Hmoob thiaj li txawj zaj tshoob txiv xaiv los yog txawj ua txiv qeej thiaj txawj ntaub txawj ntawv li no. Ces thaum Qav Kaws los ua ib tug neeg zoo no lawm, Qav Kaws poj niam zoo zoo siab tas zog, Qav Kaws nkawd thiaj ua lub yim neej zoo los mus, kuj txawj sib hlub. Thaum no Qav Kaws poj niam pom tias Qav Kaws yog ib tug neeg zoo, tus neeg muaj tsim txawj ntse lawm, Qav Kaws poj niam thiaj li mam fwm Qav Kaws. Ces thaum no Qav Kaws nkawd lub neej thiaj li zoo thiaj li sawv ua neej thiaj muaj nyiaj muaj koob muaj meej los mus lawm. Ces zaj dab neeg los xaus li no lawm. Zoo siab tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv nkauj muam yawm yij kwv tij phooj ywg niam tais yawm txiv dab laug nej cov los koom kuv zaj yus keeb kwm no. Thaum pib txog rau thaum xaus no, zoo siab ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, nkauj muam yawm yij, niam tais yawm txiv dab laug, los yog tsoom tub tsoom ntxhais hluas sawv daws. Thov kom nej tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, xav tau yam twg khwv kom tau yam ntawd. Cov tub ntxhais tseem yuav mus kawm ntaub kawm ntawv los kawm kom tau ntaub tau ntawv. Cov niam txiv laj mej pej xeem ua liaj ua teb los kom tau liaj tau teb tau qoob tau loo. Cov ua laj ua kam los kom txoj laj txoj kam kom tsuas muaj ua laj ua kam tuav laj kam los kom tsuas muaj nce qib zuj zus. Es txhua txhua leej txhua tus ua dab tsi xav tau yam twg los kom tau raws lub siab xav lub siab ntshaw na.